kepada VIP Soundcheck. 저희는 리허설 하면서 이제 저희 사운드 시스템을 확인하고 있을 텐데 Ya, kami selama rehearsal akan cek sound kami juga ya. 저희의 스포츠로 스테이는 저희와 함께 신나게 즐기시면 좋을 것 같아요. Stay tinggal menikmati saja acara ini dengan seru ya. 그리고 공동연 때도 한 번 말씀드릴 건데 지금 어쨌든 1층에 사람들이 되게 많잖아요. Ya mungkin nanti pada saat konser saya akan ingatkan lagi di lantai 1 sudah banyak orang terisi ya. 그리고 서로 조심하고 너무 넘지 말고 다들 조심하면 좋을 것 같습니다. Ya, intinya kita saling menjaga keamanan keamanan bersama ya. Jangan saling mendorong ya. 자 오늘 다치지 않기 저희와 약속. Intinya hari ini janji jangan sampai ada yang terluka. 오케이? Oke? Everyone stay safe, okay? 자 그럼 바로바로 한번 시작해 볼게요. Oke, kalau begitu langsung saja dimulai.